Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nina mbona nga 2025 sifika abande Afrika.
Kango kula mapanzo ulele basi. Wai ulele. Pero granted talent station Sanglalila Suleiman Pero granted kufika kwa ST DRT bene mubonelamo kufika mumpankulu kufika ku Blantyre High Court. Bene mugonera mu Fredo kufika kuno ku court Chana tinaye remote Chana Fredo akufika Chana Fredo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.